миэхэ тугу санатаҕын? Дохсун сүүрүгэ эн ханна ыксыыгын? Эн ханна ыксыыгын? Мастыылаах айанньыт буоламмын, мин эмиэ ыксыыбын, мин эмиэ ыксыыбын сүүрүктүүн. Түөрэккэй мастыыбынан эрдиниэ үрэх сүнньүн тутуһан. Эн ханна сыыгын? Эн ханна сыыгын? Эмпэрэ биэрэ кэрэлитимэ Сыгынах маскар сыбаабы Холоруктуу оонньоомо Мууска эпсэри ылыма. Эн ханна сыыгын? Мин эмиэ ыксыыбын. Баҕарабын уһуннук устуохпун, уоскуйа кытылга тиксиэхпин, кутаа оттунан сынньанан, сэниэ ылан ааһыахпын. Эн ханна ыксыыгын? Эн ханна ыксыыгын? Эн ханна ыксыыгын? Виталий Петрович Спиридонов Бэллэкэ Битээлий. Айылҕаттан мындыр, киһи өйдөөбөтүн өйдүүр, көрбөтөҕүн көрөр дьоҕурдаах этэ. Кини төрөөбүт дойдутун наһаа таптыыра, Үөһээ Бүлүүтэ үрдүк сайдыылаах, атын улуустартан үөһэ турар, куруук бастакы ааттанарыгар баҕарар дьиҥнээх патриот этэ. Улууспут инники сайдыытыгар культураны үрдүк таһымҥа таһаарарга элбэх көрүүлэрдээҕэ, былааннааҕа. Сүрбэһис юбилейдаах Манчаары оонньууларын тэрээһинэ ханнык да улууска буолбатах, олох ураты, дьиҥ сахалыы тыыннаах, саха норуотун үгэһин, сиэрин-туомун, төрүт оонньууларын көрдөрөр сыаллаах буолуохтаах уонна эр киһини, уол оҕону өрө тутууну күүскэ көрдөрүөхтээхпит, сыралаах үлэлэринэн дойдуларын аатын ааттаппыт биллиилээх дьоммутун, спортсменнарбытын барыларын ахтан-санаан үйэтитиэхтээхпит диирэ. Ол да курдук Манчаары оонньууларын арыллыыта, сабыллыыта Виталий Петрович идеяларын, санааларын барытын киллэрэн, дьон-сэргэ көҕүн түмэн, үрдүк таһымнаахтык ааһан, кини баҕарбытын курдук улууспут аар-саарга аатырда. Уһун кэмҥэ дойдуларыгар сылдьыбатах, атын сирдэргэ олохсуйбут биир дойдулаахтарбыт Манчаары оонньууларыгар кэлэн ыалдьыттаан, дойдулара күүскэ сайдыбытын улуус салайааччылара, олохтоох нэһилиэнньэ, оҕолуун кырдьаҕастыын бары күүстэрин ууран итинник улахан тэрээһини тэрийбиттэриттэн сөҕөн-махтайан, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхтэриттэн киэн туттан, махтанан үөрэн-көтөн барбыттара. Ыҥырыылаах ыалдьыттар, спортсменнар да Манчаары оонньууларын тэрээһинигэр үрдүк сыанабылы биэрбиттэрэ. Итинник курдук өрөгөйдөөх үөрүүтэ Виталий Петрович суоҕа наһаа да хомолтолоох этэ. Бу кинигэҕэ киирбит ахтыылартан, хаартыскалартан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аҕалара, эһээлэрэ хайдах үлэлээбитин, дьоҥҥо сэргэҕэ сыһыанын, урууларын, аймахтарын билиэхтэрэ. Виталий Петрович Бэллэкэ аата үйэлэргэ ааттаннын, сырдык мөссүөнэ, мааны майгыта хаһан да умнуллубатын. Ыччаттарбыт Үөһээ Бүлүүлэр маннык үтүөкэн киһи олорон ааспыта диэн бу кинигэттэн үйэтитиллэн элбэҕи билиэхтэрэ. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ мустан олорор күндү улууһум олохтоохторугар, дьоммор-сэргэбэр биһиги бу кинигэбит папабыт, аҕабыт, оҕолорбор аҕалара, сиэннэрбэр эһэлэрэ бу суох буолбутугар, буолбутугар табаарыстара, доҕотторо аҕаҕыт туһунан кинигэтэ таһааттарыҥ ахтыыта хомуйуҥ диэн буолбутугар үс сылы быһа ахтыы хомуйдубут. Онтон төрдүс сылыгар дьэ кинигэбит ситэн-хотон ровно бу түөрт сыл буолан баран күн сирин көрдө. Манна наһаа элбэх киһи табаарыстара, доҕотторо, аймахтара 200 киһи ахтыы биэрдилэр. Оннортон кини араас сиргэ сиргэ табаарыстара араас куораттартан, Москваттан, Омскайтан, бу Саха сирин араас куораттарыттан билэр дьонноро бары наһаа истиҥ ахтыылары биэрбиттэригэр уоннартан бириэмэтигэр ыытан хаартыскаларын ыытан бу кинигэ күн сирин көрдө. Онон мин улахан махталлаахпын. Бары даҕаны бу ахтыы, ахтыы хоруйбут дьоннор биир даҕаны хатыламмат ис сүрэхтэриттэн, ис дууһаларыттан этиллибит тыллар ахтыыга киирдилэр. Онон оттон ол 204 киһи ахтыы хоруйбут дьоннорго барыларыгар бу кинигэбитин бэлэхтээтибит. Уонна мин өссө биир этиэм этэ офсеттары кытта наһаа үчүгдүк үлэлэстим. Бу офсет диэн тэрилтэ элбэх ахсааннаах үлэһиттээх тэрилтэ хайдах мин материалбын ытааппын кытта сразу дьэ күннэри күнүстэри түүннэри үлэлээн араас менеджердары кытта редактордары кытта үлэлэһэн олох ис дууһаларыттан ылсан үлэлээннэр. бу кинигэ таҕыста. Онон бу түргэн түргэнник уонна оттон бириэмэтигэр тахсыбытыгар мин офсет үлэһиттэригэр барыларыгар махталбын биллэрэбин. Уонна бу Үөһээ Бүлүүм бары олохтоохторугар уонна оттон бу кинигэ тахсарыгар көмөлөспүт, ахтыы да биэрбит уонна материально, морально даҕаны көмөлөспүт дьоннорбор ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уонна да бу бүгүҥҥү кинигэбит үрэхтэниитигэр кэлэн олорорбутуттан уонна бу Виталий Петровиһы ахтаһан ыһыдьыргытыттан үөрэбин уонна бу дьиэ кэргэним аатыттан махтанабын. Биһи семья дьиэ кэргэн туһунан эттэхпинэ, Витя миигиттэн алта сыл балыс, ону 72 сыллаахха Университекка омук тылын факультетын бүтэрэн баран Тааттаҕа Ытык Күөлгэ английскай тыл учууталынан ананныбыта, потому что кэргэним эрдэ биир сыл техфагы бүтэрэн онно Ытык Күөлгэ стройучастокка прорабтыы сылдьар. Ону алта ыйдаах уолбутун хайда эрэ били эдэр сылдьаҕын оҕолооххун иҥин онон чэ хайда эрэ бу ыал буоллум оҕобун бэйэм кыбынан илдьэ сылдьан кытыахтаан илдьэ сылдьыахтаахпын дии санааҕа Дьонум аах олох оҕоҕут бороохтуйа түстүн, улаата түстүн, онон тохтуу түһэн баран биһи көрүөхпүт диэн буолла. Ону хуох чэ улах илдьэбит диэн ынтах дьааһыла биэрэллэр, уопсай дьиэ ото барыта это дьиэ уот баар, онон чэ илдьэбит диэн. Инньэ гынан Витя биһигини кытта Ытык Күөлгэ барар буолла. Оҕо көрсө, доҕор буола, дьиэ уот отто били хорох наада буолла, оҕоҕо харабылыйын диэбиккэ дылы. Онно кини онус кылааска баран оскуолаҕа киирдэ Ытык Күөлгэ. Практикаҕа бардылар. Хортуоскаҕа оттон уруккуттан практика диэн отто куруук баар күһүҥҥү. Ону хаһан даҕаны сылдьыбатах сиригэр Тааттаҕа тиийэн практикаҕа тахсан баран дьэ уолбут олох түргэн баатык табаарыстаһан, доҕордоһон хаартыга чемпионакка били ол оскуола уолаттара бөҕө хаарты оччоҕо да баар этэ, билигин да баара буолуо. Ол онно кими да, олох кими да тулуппакка хотон, аны ол хаҕына математикаҕа уонна химияҕа оройуоҥҥа олимпиадаҕа бастакы миэстэни ылан куоракка кэлэн Таатта чиэһин көмүскээн олох республиканскай олимпиадаҕа эмиэ ситиһиилээхтик кыттан 71 72 сыллаахха ото үгүстэр өйдүүргүт буолуоттан иһин хаастаах өттө аан дойдуга оттон шахмакка ол хаҕана американец Фишер диэн күннээн сылдьар кэмэ этэ. Онон уолбутун Фишер диэн ааттаатылар олох популярнай буола түстэ бэйэтэ олох оҕолору олох уруккуттан инньэ первый класстан бииргэ үөрэммит курдук тапсан булсан барыларын кытта олох уопсай тыл булан кыыстыын уоллун инньэ гынан уолбут Фишер буолан хаалла ону мин билигин кэлэн ханыыбын ээ түрдүн тоҕус сылынара түр олунна бастаан учталыы бардаҕым дии билигин миигин баҕар ол онно үөрэппит оттон оҕолорбуттан Альбина Петровна диэн аат эттэхтэринэ баҕар могут и не вспомнить. Ол гынан баран бу Фишер эдьиийдэ этэххэ олох 100 бырыһыан, 200 бырыһыан бары билиэхтэрэ. Олох инньэ гынан аны туохтуур уолу биһи оҕобутун дэлби иккин Витялар, Виталийдар Хөп ону дэлби хахсыйар этим диир, олох били утутаары, мэйитэр диэн утуйуо диэн, тута охсорго баҕа баһаам буллаа дии. Ону этэр пахай утуйбат, хата мин бэйэм мэйим дэлби хахсыллан бу үөрэҕи ылбаккабын, мин үөрэҕи ылбатахпар бу Битискэ буруйдаах диир. Хөп, онон кини биһиги кэммит оннугар үөрэниэхтээх диэн ото күлэн оннук дьээбэлэнэн этээччи. Чэ ол таайа да эппитин курдук уолум оттон үс сыл Америкаҕа үөрэнэн, үс үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кандидат экономических наук буолан үс уол оҕолоох бэйэтэ билин кырдьаҕас ыал аҕата. Инньэ гынан ити биир түгэн, иккис түгэн буоллаҕына туохха оттон это экзаменнар буолаллар буолла ону бүтэрэргэ. Ото мин бэйэм төһө да ол английскай туустал буолтун онно уолбун пишкэйдии сылдьыбаппын, оттон туоҕута хайда үөрэнэрим быһыытынан буоллаа дии. Дьэ ону экзамеҥҥа 20 тема, билигин хас тематын билбэппин, 20 свободнай теманы үөрэтиэхтээхтэр. Элбэх-элбэх маннык перечень темалар туохтара бааллар. Ону буоллаҕына уолум этэр, оо дьэ икки эрэ теманы үчүгэйдик билэбин. Москва диэн диир, уонна була Силва Фокс Фам, ол былыр Семенов Аполлон Иннокентьевич диэн хахалартан бастакы английский тыл кандидата өр баҕайы Японияҕа олорбут киһи баар этэ, ол учебнигынан. Ону отон туох диэн фирма Чернобурых лисиц диэн чэ бүрүбүттээтэххэ. Хитикки теманы олох билэбин диэн чэ экзамеҥҥа барда. Ону туран туохтаата Москва диэн теманы хостоон таһаарбыт. Ровно дьэ үөрбүт, билэр темам кэллэ диэн. Онто кэпсээн иһэрэн Умуллан хааллым диир, дальше иннибинэн да кэннибинэн да барбаппын, билбэппин диир, туох да диирбин диир. Хитимниир тылын сүтэрэн кэстэҕэ дии. Ээ, ол иһин эттэ. Ээ, өйдөөтүм, бу иккис теманы таах босхо үөрэтиэм дуу диэн бараммын. Ээ, Силвия Фокс фам диэни сайан кэстим диир. Хөп, төбөтө күлүүлээх оннук туох. Ону инньэ гынан хата олохто бэйэм бэккиһээтим, ол комиссияҕа хугатым, потому что братым өннөр, ну как бы это билиҥҥинэн эттэххэ коррумпированный били туох буолай интерестер туохтарартан. Инньэ гынан буоллаҕына ол ким учуутала Августа манна Тааттаттан кэлбит оҕолор кыргыттар бааллар. Августа Павловна, Павлова Августина Николаевна, чем я могу ошибиться, хэп. Кини буоллаатар, о, дьэ быраатыҥ наһаа находчивай дии, ол иһин да Фишер диэн ааттыыллар эбит. Биир теманы кэпсээн иһэрин резко атыҥҥа көстө олох даже не смущается, хайдах буолуохтааҕын курдук диэн. Онон инньэ гынан за находчивость диэн икки теманы холбоон бөрөөн биир теманы таһааран олох уверенно түөрдэ ылан уолум гордо таҕыста. Хөпчети кэннинэ эмиэ иһин биир характеристикалыыр буоллаҕа дии. Все же ол подросток сыдьааран бээтин оннук туохтаабат, умуллан хаалбат, не теряется, идет вперед диэбит иһин курдук хөп находчиваһын көрдөрөр буолар кирдьик. Кини бу начальник буолан бу дьиэ тутарыгар эмиэ улахан оруоллаах дигинэ. Манна бу дьиэ тутулларыгар биһиги проекпыт диэн оччотооҕу били хайдах хаччаҕайаайын диэн бэйэбитин бэйэбит түһэринэммит глинташный хваянынан уонна ыстакаанынан оҥорор дьыппыт дьиэни. Оннары биир күн биир нэдиэлэни быһа кэлэн о дьиби тоҥустарбыт дии кэпсээн буолар тоҥустарбыт тоҥустарбыт. Ону хайа муон тоҥуспуон өргөннөм хайа муон тоҥустарын киирдим дии. Тоҕо тоҥустар диигин диэс Аты дыкааны тарымытым диэс. Ол тугунан эмиэ хваятоҕун тутан эрээт, онтугу эмиэ хамсыы хайы, отон үрмэҥкэ булаалар диэт. Хайан хвайылы диэн турасым диэт. Кыдьык таанньам моно хваяла хваятын токуйдаатыбыт, оруна чөрчүттэн биир тутааччы кэлэ дьарда табаарым доҕордурап диэн ол кэлэн маан оруна онно баарытып былаатыгын. Ону хвайын маннык ыраах-ыраах хайдахха айах хвая буолар диэн баһарым эрдэ. Маннык хоруйан чугас-чугас гынан оҥороллор, итиннэ проектанан хаччы оҥороллор уонна тутааччыларын хаччы ылаллар диэн диэн баһаарым үөттэ кыдьыктааны кыйыка өт диэн ону хваяҕа көстүбүт. Үргүдьэн бетонный дьыбы дьиэ буолаа. Көһө ол гыммаһын биир бэт кэмчэ хаччыга манна отутуппуттара уонна отуту кэмигэр бүтэр бүтүрүс манна күн аайы дьааччы күн аайы кэлэ манна контроллаһан хайаан дэ көмөлөһөн ньымалаһан ол дьоннору кытта туохтарын кытта астарын кытта хорор таһан биэрээччи манна Онон кыдьыктыы бу ырдыка ато киирэр көрбөххө халаахтаабыта. Гымада халаммытын бүтэн көрдөөр. Үрдэ настроение дьыбыта дигинэ. Настроение боото. Онно же куполга бу бите ким Николай Беккина дьэ үттэ хаайан аны оны эме историялаах. Битэрэ анарар эме бу Николай улахан оруолаа дигинэ. Кини токуйдур ол хайдах кимин начальник ким туох культура биле ким кентен тойтоноп бу кентен биирдэги сини үллээбиттэр гымматтын били таһымнаах халаячы диэн курдук хуох бу аата аатынар курдук диэн ону чалаатына диэн анааханаға дьэббитээри бассар эбит диэн кычыктаан диэн ону туохтаан кэпсэтэн аах диэн хата киирэн шоу үллээбитэ ону ону туохха эмиэ баппаһу диэн оҥорбута битээри киирэн баран аҕыйах кэм курдук курдук это гынан баран бу элбэх үлэни оҥорбут эбит хамсааһын таһаарбыт саҥа новшество киллэрэн ити каток оҥорооһуна билигин каток буолуна эбит постоянно баар курдук буолаабыт туохха аны туран ол куполга уруһуйан хатааҕылаһан оҕолору хаҥкыыр үтүктээхпит диэн оҕо барыта уруһуйуктаах диэн билигин оҕо барыта хаҥкыылыыр билигин көрдөххө да просто иннилэрин кэннилэрин маннык хаҥкыыллар сүрдээн хатылы буолбуттар хаҥкыыны ону куорат оҕотон тирэҕэ буолбуттар онно инни бара турар буолар школа онно же лаппа улахан дьыала же осыны били бэйэбит тэринуохтаахпыт таһымнаах буолуохтаахпыт диэн куруук этээччи онон культурнай өттүнэн баттаныахтаахпыт куорат оҕотун хаалыахтаахтар бэйэттэрэ диэн ол иһин оҕордохтортон комплекс буолуохтаах барыта баар буолуохтаах диэн токуйдаах буолааччы онтугута олоххо киирэн испитэ диэх хотон билигин даҕаны киирдээ кини идеята манна мир баар уонна билиҥҥи халааччылар эмиэ бары хайдара халгыы халгыы бардылар диэн уонна начальник булааттаҕына били бастаан онно ким этэй Дьөгүөр Алексеевич Николаев уопсай били спорт уонна культура диэн холбоон оҥорбут ол эмиэ кирирэйдээн спорпут наһаа ваттан алтын иһин спорка биир специалист баарын спорт штатын бэтиэххэ диэн эмиэ киллэриппит онтон ол Уже били Манчаарыны араарбыппыт. Онно били бүтэрэ кирдэр. Туох баар культура үлэттэрин барыларын түмэн тэрилтэ оны билгэ бэйэлэрин дьэһэдьэн туох баар директордары барыларын ыкса эбээстээх үлэлээбитэ. Онон ол үтүө холобур булар диэн этиэхпин баҕарабын. Ото куполбут быйыл үлэ киириэхтээх. Ол Виталий үлэлээбит купола. Ону ремоннукка диэн туруорсан көттө хайдар оччолорго кыллыбата билигин маны уже хаҥаттан бетонный хаайаҕа таас дьэ куполбут оҥоһуллан бүтэн эрэр. Онно эмиэ бу аны хаҥа дьылан онно ылларбыт буолар диэн оннотон улахан эмиэ объект культуры буолар буолар. Уонна эбии декат тутулуохтаах диэн былаанныбыт. Бу дьиэ уона дышига бэриллиэхтээх диэн оҕолорго Дом пионер курдук урукку манна ырыа оҕо культурнай өттүн хайдарыгар диэн ананыахтаах диэн былаанныбыт. Ону хайдах төһө кыаллар, төһө кыаллыбат көрдөрөн иһэ булар. Онон дьэ манна үйэтитии куруук бара турдун диэн манна аттарга даҕаны дьоннорго улахан холобур буолла. Битээлий эми бастакынан туохтаата диэххэ маннык биһиги көлүөнэ дьоҥҥо маннык кинигэ тахсыыта буһуохпат. Онон бастакы хардыыны биллэки Битээлий оҥордо диэххэ айбыта туппута элбэх буолар. Онно киһи биир туунан кэпсээбэт. Бу Владимир Хименевич кытта бу Үөһээ Бүлүүгэ халааччы буолан баран бу Владимир Хименевич туох түһүрдээх элбэх идиэйэлэрдээх уонна эбэ бэйэтэ улахан фантазиялаах киһи. Инньэ гынан эмиэ дьэ дьон көрдөнөбүт. Культура диэни хаста түөсэнигин олордон көрдө онтон онтон хуах онно этэр кини э культура диэн культураннан эрэ бараҕат кини диэн буола улаҕатын уулусаа сылдьыы уулусаа таҥна сылдьыы туох баар бу үөһээ бүлүү культурата барыта эһин дьаһайыахтааххын диэн оннук киһи наада диэн ирдэбилэ үрдээх күүстээх ону били ДК культура киирбит киһи культуранан бараннар ол атыны көрбөттөр дэлэҕэ ол ДК туох культура тойоно буоламман асфальга күүрэ сылдьыа ол идея били иһигэ түмсэн онтон туохтаама биһи бу улууспут тугар бэйэбит чэбдиги ырааһы көрдөрөн оһуруга маннык бырахпат массыынанан табаахтаман будуктыган кээспэт дьоннору иитэн такайан таһаарыахтаахпыт диэн ону уонна иһиллээбэт диэн дьэ билигин наһаа үчүгэй буолуо ити туохпа баар барыта көстөр ди видео наблюдение баар ди билигин ону ким иһиллээбитэ ким маннык харкымыта барыта көстөр ол эмиэ культура дьэ кини Владимир Владимирович ирдэбилэ ол этэ культура дьону киһи наада диэн туох да сүрдээхтик туохтаабыта. Ону мин бу маҕаһыыныгар киирэ тахса кимиэхэ киирэр буллаан. Битээлийгэ уруккубутун хойукпутун кэпсэтэ кини офиһыгар кофе ай онно олорон дьэ бээтэ эмиэ баҕаһаан аатын фантазиятын уруккуттан туохтаах киһи тугун кэпсиир буолла. Ону туохтаан эмискэ бул Ити Виталий тохтуохха. Ити Виталий тохтотуга онно кэпсиир, манна кэпсиир, инньэ гына гыныахха кынын диэн бэйэбитигэр хадаанньалаан кэпсиир кини. Ону ол ону ол хадаанньатын бэйэтинэн толоруттарыахха диэн. Дьэ киллэрэммит ол үчүгэй баҕатык эмиэ подкоттаан аккаастаммыта баста. Онтон туох эн тоҕо биһиги үлэлии сатыыр эн тоҕо туора хаама сылдьыахтааххыный туора аанньысалаахпытый диэбит курдук туохтан ээхтэтэн дьэ кэлтэ уонна манчаарыгар ылла диэн а манчаарыга дьэ бүтэбин уонна онтон онуга дылы дьэ үлэлээбин эһини кытта дии онньо диэн кэлтэ уонна кэлэн баран дьэ сразу хахалыы таҥаспыт туохха да барыта кэпсэтии ону муһуннахпытына кэпсэтэбит, онно кэпсэттэх дьонну киллэриэххэ, манна киллэриэххэ, тоҕо биһиги хахалыы ол курдан садьыахтаахпытый, пиджак курдук хон тиктэн бараммыт үлэҕэ эмиэ кэтэ садьыахтаахпыт иҥин диэн эппитий ити ол онун кэтэн турар ол курдук отто биһиги эмиэ ити үлэҕэ кэтэр кура хуах испитин хойбутун удук таһаараа эһэ таҥаһа хуах онно свободный пиджак курдук ону билиҥҥэ да кэтэбит ону атын улуустарга билин бары үтүктээ дьыллар Тохтан маннык кэбиттэн, Кыайан өйдөөн тиийбэппин, Саһырдахпыт айтын, Күн сырдыга кэрэтин. Эдэр оҕо эдэрчим саастарбыт, Алларынан үтүн, Айманнаммыт сэгэрдэр, Ыллан туойан аһыры. Күн сиригэр кэрэмнэр, Күлэн анньан харбытан, Олороттон аһарбыт. Күл көстүмэн эбиттэн, Кэрэнамын кэрэнамчы сибэкки, Эн хаалар онньуутан, Абылаҥҥа кэрэтиэн, Албынныыра абатын. Кэлин кэрдиис кэмнэргэ Кэдиманы саныбын Кэрэ кэскил барҕатын Кэнтэн тылассатыбын Кистэн сылдьар туһапын Аһым этэ эйэхэ Эдэр оҕо эдэр эрчим саастарбын Алларын аһыытын Айманнаммыт сэгэрдэрэ Ыллан туойан аһын Күндү Виталий Петрович дьиэ кэргэнин, аймахтарын, ону Үөһээ Бүлүү олохтоохторун бу үтүөкэннээх кинигэ тахсыбытыттан үөрэн тураммын барыгытын эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу үтүөкэннээх кинигэҕэ бу Виталий Петрович туһунан ахтыылар, кини санаалара киирбиттэр. Мин Виталий Петровичтыын кини культура начальнига эрдэҕинэ алтыһан үлэлээбитим. Онно бу Үөһээ Бүлүүгэ буолбут Манчаары оонньууларыгар сүрдээх саҥа ураты идеялары этэн турардаах, ол барыта Манчаары оонньуутугар киирбитэ уонна сүрдээҕин долгуйар этэ дойдутун туһугар бу оонньуулар этэҥҥэ ааһалларыгар. Онон бу кинигэ кэнэҕэски ыччаттарга эмиэ үтүөкэннээх сирдьит, араас саҥа идеялары биэрэр кинигэ буолуо дии саныыбын. Оннуттан барыгытын эҕэрдэлээн тураммын дьолу-соргуну, бары үтүөнү баҕарабын. Махтал. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Эһини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ түмсүүккүтүнэн тиитик синик эҕэрдэлиибин уонна бу алдьархай үчүгэй Дэллэкэ Виталий туһунан Виталий Петрович Спиридонов туһунан кинигэ тахсыбытынан эмиэ барыгытын эҕэрдэлиибин. Чуолаан кини дьиэ кэргэнин Люция Петровнаны, Анатолийы, Русланы уонна Аленькайы. Бу манна үчүгэй баайы, эргэх баайы кинигэ тахсыбыт. Оннуттан бу кинигэни киһи ааҕан баран Виталий Петровиһы хайдахтаах курдук интэриэһинэй, хайдахтаах курдук элбэх хайысхаларга үлэлээбит, оннуттан киэҥ эйгэҕэ ыраас, киэҥ өйдөөх-санаалаах киһи быһыытынан киһи билэр. Оннуттан кини бэйэтэ баар эрдэҕин тыыннааҕар даҕаны оннук киһинэн биһи билэр этибит. Холобур, Виталий Петровиһы оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Оннуттан бу маннык өйдөбүнньүк кинигэ тахсыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Бары өйдүүрбүт курдук, 16 сыллаахха Манчаары оонньуу буолуон иннигэр сылга ыһыах иннигэр кубалар кэлэ сылдьыбыттара дьэ 13 куба Куорамыкы күөлгэ кэлэ сылдьыбытын туһунан ити ахтыы суруйбутум кинигэҕэ. Онно видеота да баар буолуохтаах. Ити ыһыаҕы үс илээх хапсаҕайы устабыт диэн кыра бөлөх буолан тиийэ сылдьыбыппыт. Онно ити Виталий Петровичтыын кыратык алтыһан ааспыппытын, ону суруйбутум. Биир киэһэ маҥнайгы эрэ кэлбит күммүтүгэр арай эрийэр буоллаҕа ийэбэр уонна кубалар кэлбиттэр үһү диэн баран устаҕыт дуо диэбитэ. Ону киэһэ барбыппыт. Өссө баран истэхпитинэ дьоннор кэлэн барбыттара, көппүттэрэ диэбиттэр. Ону төттөрү баран истэх барасыһан баран баран көрүөххэ диэн буолбута. Онно ол турдахпытына иккистээн төптөрү кэлбиттэрэ. Ханна да буолбатах случай буолуо. Көрөн турдахпына камераҕа көтөн кэлбиттэрэ 13 куба. Онно һуу-һаа буолан устаммыт. Онтон дьоннор кэлэннэр хаацкаҕа түһэн хайаан дьикти түгэн буолбута диэхпин баҕарабын. Туох диэн этиэхпин баҕарабын Ити олох кылгас кэрчик буоллаҕа биир-икки чаас иһинээҕи буолбут түгэн. Киһи олоҕо дьикти баҕайы эбит. Даже бу маннык кылгас кэрчик иһигэр киһи тугу саныы сылдьара, тугу баҕарара, тугунан олороро санаата барыта көстөр эбит. Хайдах тутта-хапта сылдьара, майгыта. Ити кып-кылгас киинэ курдук оҥоһуллан таҕыстаҕа дии устубут материалбытынан. Виталий Петрович туһунан арай киинэ буолан таҕыста бэйэтэ хайдах эрэ. Тоҕо диэн кини сирдээн, кэпсээн сырыттаҕа дии. Ону ити уһуллубут материалтан көрдөххө маннык санааҕа кэллим монтажтаан баран. Хайдах эрэ Кини наар санаабыт санаатын барытын ситиһэн, туохтан толлубат дьоллоох киһи эбит диэн санааҕа кэллим. Творческай туох буоллаҕа дии, творческай киһи. Ол иһин бары да кини курдук буолуоххайын диэн этиэхпин баҕарабын. Туохтан толлубакка, кими да кэтэһэн турбакка, Дьэ, тугу эрэ маннык өйбөр көтөн түстэ даҕаны оҥоробун диэн. Ылла да оҥоробун. Тоҕо оҥоруохтаахпын дии. Оннук санаабытын ситиһэн, киэҥ-куоҥу токкуйдаан олоруоххайыҥ. Уонна санаа күүһүнэн бу олохпутун тупсара сылдьыаххайыҥ диэн. Күндүтүк саныыр Люция Петровна, ис сүрэхпиттэн, дэ кинигэбин тутаммын наһаа үөрдүм, долгуйдум. Кырдьыктыы даҕаны бу элбэх сыраны, элбэх үлэни көрсөҥҥүн төрөппүт кинигэн буолар буоллаа дии. Кинигэ, Виталий Петрович туһунан кинигэ наһаа да үчүгэйдик кыһаллан, оҥоһуллан таххыбыта киһи көрө-көрө үөрэр. Олох мин бу соторутааҕыта эрэ тутан бараммын киэһэлик кэлэммин оҕолор утуйбуттарын кэннэ көрөн бараммын олох хас да түһүмэхтээх, хас да хайысхалаах, араас-араас дьонноро буоллун, алтыспыт дьонноро буоллун, хас сүүһүнэн киһи кыттыыны ыллабыллаа дии бу кинигэҕэ. Ол иһин ис сүрэхпиттэн, ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэм этэ бу наһаа үчүгэй кинигэ, Виталий Петрович туһунан кинигэ күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэлиибин. Онуттан ис сүрэхпиттэн эйиэхэ баҕарыам этэ кытаанах да кытаанах доруобуйаны оннуттан аттыгытыгар уоҕум да иһин иһин биир музыкальнай эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээн. Төрөөбүт тылбынан саҥаран Төлкөбүн уһанар дойдубар Утуммар удьуорбар диэн анаан. Өбүгэм арый, арыйбыт ардыгар, Бу манна мин сахам сиригэр, Көмүс күн күлүмнүү сандардын, Олоҥхом дойдутун үрдүгэр, Оһуокай тойуга дуорайдын. Бу манна мин сахам сиригэр, Көмүс күн күлүмнүү сандардын, Олоҥхом дойдутун үрдүгэр, Оһуокай тойуга дуорайдын. Оһуокай тойуга дуорайдын. Бүлүүм үрүҥ түүнүн ама туохха тэҥнэмий Бүлүүбүм чумпуньурун ама туохха холомуй Оргуй устар наҕыллыы үрүҥ түҥэ уйдаран Нухарыйар бүлүүбүм үрүҥ түҥэ бигэнэн. Үһэ-бүлүүм киирбиктик, сэбэрэтин көрүнэр, үрүмэччи үрүҥ күнэ, куһанылар дойдубун, үрүмэччи үрүҥ күнэ, куһанылар дойдубун. Бэллэкэ Битээлий кинигэ биһирэмэ. Б кылааска үөрэммит Битээлийдиин билсибэтэҕим, быдаарыйдар даҕаны барбытын кэннэ буланнар, биир кылааска үөрэммит, батсаабынан суруйсан, билсэн испит оҕолорун булаттааммын, кэпсээммин быһа гыммакка сотору Бэллэкэ Битээлий диэн бэртээхэй кинигэ тахсарыгар бичийэн ыыттылар ахтыыны. Баһаам да буолбатар балай да хаартысканы батсаабынан ыытаннар, билбэт түгэннэрин кэпсээн, байыттылар кинигэни. Биллилэр чугас дьонноро Битээлий Тааттаҕа үөрэнэн биһирэммит түгэннэрин. Битээлийбит барахсан быстах кэмҥэ да үөрэннэр, бииргэ үөрэммит уолаттарын кытта барыар диэри доҕордоспута. Бииргэ үөрэммит кыргыттарын билсиһэн иһэн көрсүбэккэ хаалла. Битээлийбит кэргэнэ Лүүсэтэ бэйэтэ да билбэтинэн биһигини бииргэ үөрэммиттэри булуһуннарда. Бүтэрбиппит үйэ аҥаара чугаһаан, билсиһэрбит күүһүрбүтүгэр, Битээлий үтүөтүгэр бүк эрэнэбин. Мин онус аатым Люба онус В Битээлийбит былана онус Б-га үөрэммитэ дьэ. Аамай биһиэхэ дьэ сүүрбэччэ бырыһыан эрэ уолаттардаах буоллахпытына икки кылааска буларга туох да аҥара кэриҥэ уолаттар. Онно дьэ кып-кыраһыабай уол дьэ куудара баттахтаах, волнистай баттахтаах, киэ харахтаах, чоҕулуччу көрбүт, умайа сылдьар харахтаах дьэ, күлэ сылдьар харахтаах дии. Уол дьэ үөрэнэ кэллэ, да кыргыттар барахсаттар биһи ону куоттарыахпыт эмиэ өҥөҥнөһөн баа буоллубут. Өҥөҥнөһөн бары интэриэһиргээн хайаан онтон ону ол Уһаты туора ыыппакка хомуйталаан ылан үс кылааһы уол Харбалаахха хаҥан оччолорго тэриллибит бөһүөлэк этэ. Уон туолбут эбитэ дуу, уоҕа да оччолорго дии, уох буолуо. Ол Харбалаах диэн туохха хортуопуй хостото ыыттылар күһүнүн. Дьэ онно дьэ ыкса билсиһи онно бардаҕа дии. Улахан баҕайы дьиэҕэ онно олохтоон кэбистилэр, сиринэн муостанан онно сытан эрэҥҥин дьэ түүннэри костерга олороҥҥун дьэ бу эдэр саас романтиката диэни биһи оҕо саас романтиката онно биллэхпит дьэ. Ол онно дьэ киэһэтин тугун ыаххын ол хаартылыгын, оонньуугун, хабыс хараҥаҕа ыастаһын ытыс таһынар хараҥаҕа били сулустар түһэллэрин оннук ичик көрөр эбиккин чахчы. Хаамай бириэмэтэ ол эбит. Дьэ оннук курдук наһаа үчүгэй өйдөбүл хаалан хаалбыт. Онтон Виталий Виталий оннук биир дьыл үөрэнэн бүтэрбиппит. Онтон мин бэйэм эмиэ үөрэхпин бүтэрэн баран бу Бүлүүгэ кэлэн олохсуйбутум. Бүлүүттэн кэлэ сылдьабын, онон Тааттаттан буолбатах. 36 сылын олордоҕум дии Бүлүүгэ. Дьэ ол тухарыттан анна оруобуна бэйэтин кытта бииргэ үөрэммит одноклассницам олорбут эмиэ. Сокольникова Дуся диэн. Дьэ ол кыыс миһин хорутун күөттүүр. Виталий Фишер диир кини. Фишер үөһэ Бүлүүгэ баар үһэ диир. Олох бу Бүлүү диэки сылдьыбат то хайдах булсубат О бургу хайда ол биһини билиэҕэй манна баарбытын диэн. Бэйэбит биллэрбэппит кэннэ диэн. Билбэт буоллаҕа дии. Ону дьэ туохтааҕа этэ мин үөһэ Бүлүүгэ манна аймахтардаах киһи быһыытынан кэлэбин барабын маҕаһыыннаах үһү диэтинэн маҕаһыын аайы киирэммин көрдүү сатыыбын билэр харахтарбын уох буолла хантан булан ылыаххыный инньэ гынан дьэ ол Битээлий барахсаны биһи тыыннааҕар көрсүбэккэ хаалбыппыт оннук Манчаара оонньуутугар кэлэ сылдьан онно специально көрөн бу Люция Петровналыын онно билсэн дьиэтигэр ыалдьыттаан үчүгэй баҕайы дьэ саха чахчы далбар хотуна эйэҕэс баҕайы да наһаа үчүгэй тэрээһиннээх хаһаайка быһыытынан онно көрбүппүт. Онтон ыла ити бу билиҥҥи сибээһинэн батсаабынан кэпсэтэбит, билсэбит. Люция Петровна, эһиги дьоллоох дьахтар эбиккит все-таки итинник үчүгэй баайы уолу кытта билсэн, сөбүлэһэн, холбоһон, оҕо оҕолору төрөтөн уонна билин сиэннэрдээххит. Онон оттон все-таки дьоллоох үчүгэй олоххо олорбуккун диэн мин эйиэхэ хайдах наһаа ыһырдыктык саныыбын. Уонна бу Рималаах буола иккиэн таатталар. Ол иһин буолан би тааттаҕым я бара сылдьыбытым. Иккитэ бара сылдьыбытым дии. Инньэ гынан тааттаны эми үрдээн билэбин. Ол хайдара чугас баайдык ылынным эмиэ ити Виталий оскуолаҕа бииргэ үөрэммит кыргыттарын кытта ол дойдуга сылдьыбытын хайдар это билэр курдук хананным диэн этиэхпин баҕарабын. Оны биллэн турар. Таптыыр киһиҥ туһунан саамай үчүгэй баайта ноһуруйарга үрдээх ыарахаттардаах да буолар наһаа үчүгэй хуруйбуккун. Холор биһи эн ити хуруйбуккун ааҕан баран олох дьиҥнээхтик эн хараххынан Виталий Петрович көрдүбүт уонна эйиэхэ махтанабыт. Дьэ бу бассааби үтүө барыларын булаттааммын бары быһа гыммаккалар олох хоруйдулар. Биир том томпоҕо баар кыыс олох кэлиэн наһаа баҕарбыта. Онтуйан били бу суол алдьанна диэн распутица. Ону былырын презентация буолуохтаах диэн олох проезд в отпуск ууруна сылдьыбыта. Онтуйбут буолбакка хаалла, ол гынан баран дьэ, аны билигин суола хабыллан хаалла. Кини Томпоҕо олорор, эмиэ культура дириэктэрэ. Ону Алдана хабылынна, бу Лената хабылынна, ону кыайан кэлбэтэ. Ол гынан баран бу миэхэ ыытта олох ааҕаар диэн. Үтүө күнүнэн Люция Петровна оҕолор, сиэннэр. Бу Ирина Варламова Томпоттон суруйан эрэбин. Таатта талыы сиригэр 1972-73 сылларга бииргэ үөрэммит Фишер диэн таптаан ааттыыр уолбут арыый эрдэ күн сириттэн күрэнэн барбыта барыбытыгар хомолтолоох. Кэргэнэ Люция Петровна уолбутугар ахтыынан хомуйан бэртээхэй Бэллэкэ Битээлий диэн кинигэни үрэхтиир киэһэтигэр кыайан барбатыбыт. Онон бу кыракый этиибин ыытабын. Битээлий үөскээбит сиригэр, дойдутугар, дьонун-сэргэтин, аймахтарын иннигэр бу саамай сөптөөх төрөөбүт күнүгэр ыытыллар презентация мустубут дьоҥҥо махтанабын. Люция Петровнаҕа сүгүрүйэбин, таһаарыылаах үлэтэ, кинигэтэ үрдүктүк сыаналанна турдун, оҕолоругар, сиэннэригэр көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу кинигэ элбэҕи кэпсиэ диэн эрэнэбин. Бу маннык талааннаах, баай дириҥ ис хоһоонноох аҕаларын курдук ааспыт сырдык олоҕун ыччаттарын ыччаттан ыччакка киэн тутта кэпсии-ипсии сыртына диэн алгыыбыт. Уонна мантан киэһэ мин кэпсээмин кэтэһэ олорор. Бу презентация хадда ааспытын. Олох устар, сааһым элбиир. Улар сааһым элэс гынар. Олох оонньуута эриэнэ өйдөммөтө олус элбиир. Үөрэр кэммэр, дьоллоох кэммэр атастарым элбэхтэриэн, кытаанах күммэр, өйөтөр кэммэр доҕотторум аҕыйахтарыан. Арай хаалыа тапталым, эдэр сааһым туоһута, талан ылбыт доҕорум, үйэ сааһым арга. Өйдүүбүн олох уустугун, өрө таҥнары ытыллар. Дьылҕа хаан кытаанаҕыан, суох буолар судургутун. Арай алҕас айакылын төлө көтөр түгэммэр, тиһэх санаа чыпчылҕана көстө түһэр харахпар. Илдьэ барыам этэ барытын, олоххо хараҥа күннэрбин, бүдүрүйтэлээбит кэмнэрбин, сыыһа-халты сырыыларбын. Утары уунуом этэ эйиэхэ, хонон турбатах хонукпун, ситэри тыымматах салгыммын, ыраас ыра санаабын, олоххо анаабыт тапталбын. Суруллубуту сууйбаккын, ыйыллыбыты ыйаабаккын. Түмүк суолу ыйааччы хотуурдаах обургу уҥуох тарбаҕа арҕаа ыйдаҕына, ыйаах чаас тиийэн кэллэҕинэ, аймаммакка, абарбакка, хоолдьуга хаан көрдөспөккө, өбүгэлэрим дойдуларыгар сиик буолан симэлийиэм. Орто дойдуга төрөөммүн, дьонум-сэргэм алгыһынан, дьиэ кэргэним сылааһыгар, тапталга, далбарга угуттана, ырааска, сырдыкка уйдара, олоҕум кэрдиис кэмин этэҥҥэ дабайдым. Тойон эр, эһээ буолан, оҕо төрөтөн, сиэн-көрөн, орто дойду кэрэтин, үөрүүтүн-көтүүтүн, сырдыгын сыдьаайан билбиппиттэн дьоллоохпун. Hat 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 Тоҥмот хаммат сахамата тоҥуу хартан үктэлтэрэн Тимни аян иитин көсөн оноҕосту субуруйа Тыбыгырас хомустуйах дуам кутун ыга тутан Сахам сирин кыҥыта иэдэстэрбин иһэлитэн Кылбаҥнатан сиэлэр айаҥнатан сүүрэр атым хат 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 Сындыстанан сырсар сирилэтэн ситэр сылгы хат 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 Кэтит дьоҕус сахамата сүрэх бэлэс маны дэтэн Алаас ахсын кыынньылырбар эбэн биэрэр бырдактанар Тыбырара айаһыра силлиэ тыаллыыр алтыһаллар Долгутар дьикти түгэн hat hıt hat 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 Тигиһитэн дайар бурҕаҥнатан кутар сылгы хат хат хыт хат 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 Дьоруоллартан ойор долгуһутан көтөр атын хат хат хыт хат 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 Тигиһитэн дайар бурҕаҥнатан кутар сылгы хат хат хыт хат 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 Үс түһүлгэ көнүгэр, Үс куппут олохпут түөрэҕэр, Күн көрсүй итула эргиччи, Күн туллар кэрэтэ бырахсыы. Үс силэх бэлэккэ хапсаҕайа, Үс куппут олохпутон кула, Хапсаҕай часыта ыраах, Ханнаный куманы хапсыһыы. Харысхал үс кутун хамсыыра, Хапсаҕай хайтарбатсын сатаан, Охторсон тэйэргэр үсибит, Олохтон оҥорбут билибит. Үс сиилэх бэлэккэ хапсаҕайа, Үс куппут олохпутон кула, Хапсаҕай часыта ыраах, Ханнаный куманы хапсыһыы. Ырахар хапсыһар түргэтин, Бөҕөстөр баһыйсар кахтарын, Үс бэйэтэ быһарар, Үс куппут олохпут туһугар. Үс сиилэх бэлэккэ хапсаҕайа, Үс куппут олохпутон кула, Хапсаҕай часыта ыраах, Ханнаный куманы хапсыһыы. Үс сиилэх бэлэккэ хапсаҕайа, Үс куппут олохпутон кула, Хапсаҕай часыта ыраах, Ханнаный куманы хапсыһыы. Ханнаный куманы хапсыһыы. Ханнаный куманы хапсыһыы. Просто вышел. Он оставил в доме все как есть. Просто он не видит и не слышит. Хлеб земной ему уже не есть. Просто стал он не таким, как люди. Он открыл другой астральный путь, где иная жизнь, иная мудрость, где иная соль, иная суть. В книжице останется закладка на странице о его любви. На столе записка, очень кратко. Вспоминай, но только не зови. Человек не умер, просто вышел и развел воздушные мосты между берегами прошлой жизни и еще невидимой черты. Мин оттон ити бу хоһоону ахтыыбар киллэрбитим. Онон кырдьык даҕаны Виталий Петрович билигин да баар курдук биһиэхэ. Онон бу кинигэ көрөргө курдук олус ыйааһыннаах, халыҥ. Ол курдук же бүгүҥҥү презентациябыт уһуннук киэҥник баран эрэр. 200-тэн 205 киһи ахтыыта киирбит. Оны ти Виктория Васильевна эппитин курдук кырдьык биир киһи олоҕуттан биһиги история тахсар буолла дьиҥни история жизни хэп ол биһиги улууспут биһиги дьоммут сэргэбит историята буолар буолла диби хас да тэрилтэлэр атын-атын хайысхаттан дьон сэргэ ахтыыта бу кырдьык улахан история буолар. Ононтон туох диэн киһи киһини үйэтитэр буоллахха аан бастаан онтон туох диэн ханнык эмит өйдөбүл хаалар буолла киниэхэ кинигэ бастакыннан буолар уонна ханнык эмит тэлтэни ааттыахха сөп кини аатынан. Мин саныахпар холобур Виталий Петровичтыын биир эрэ сыл мин алтыспытым дьигинэ олох дьиҥнээх үлэбинэн. Ол эрэн бу кини көрүөҕүн холобур олоххо элбэх киһини кытта алтыһаҕын, өр сылларга да алтыһыаххын сөп, үйэҥ тухары огунан баран бу үс эрэ сыл иһигэр кини культура тэрилтэтигэр үлэлээн баран хайдахтаах курдук өйдөбүлү хаалларбытый. Бары да манна иһиттибит даҕаны уонна билэбит даҕаны. Ол иһин кини аата аттаныан наада дии саныыбын. Биһи үлэлиирбитигэр ити аквапарк диэн ити биһи өссө ити өрүскэ ханна эрэ оҥоһуллар кыахтааҕа дуу, уоҕа дуу дии саныыр этибит. Онтон кини ити Куорамыкы күөлүн эппитэ уонна итиннэ үчүгэй бай идеялаах өссө мин биир идеятын наһаа билигин оннук буолара буоллар диэн маннык маска тэлгэтэн баран сибэкки ууттан үүнэр ити лотостар курдук сибэккилэри көнө уу куппаккар онно үүнэ туруо этилэр буоллаа диэн ону маска маннык кыбытан силистэрэ ууга баран оннук суортаах сибэккини аҕалар киһи онно үүннэриэ этэ диирин били харахпар көрөбүн уонна ити туох күөл билигин тутуллан эрэриттэн киһи астынар. Диэн тураммын оттон Виталий Петрович уонна наһаа айылҕаҕа чугас, дойдутун наһаа таптыыр киһитэ, онон биһиги коллектив кини киниэхэ анааммыт бэйэбит автордарбыт хоһоонноруттан бэлэх уунабыт. Дьип-дьэҥкир ып-ыраас, сып-сырдык, таммаҕа дэттэрэн, айыллан, кып-кыра сып-сылаас утаҕа бу орто дойдуга ананан, кыракый сылааспын бэрсээри, бар дьоммор үтүөнү анаары, тулабын сырдата түһээри, оччугуй аналбын түһээри, оччугуй аналбын толоро, эн биир Быстыбат ситимэ буоламмын түспүтүм бу сиргэ сыыйыллан, уостубат сорҕото дэттэрэн кэлбитим бу кэмҥэ айдаран. Ураанай кус ийэ күөлүгэр тыыннааҕым тухары төннөр. Мин сүрэҕим ийэ буоругар наар курдары тартарар. Үөрүүм үрдүк буоллаҕына, дойдубар талаһабын. Хомолтом холуон буоллаҕына, дойдубар талаһабын. Чэгиэн чэбдик буоллахпына, дойдубар талаһабын. Ыар ыарыы ыксаттаҕына, дойдубар талаһабын. Олох дьиҥэр баҕардахпына, дойдубар талаһабын. Өлүү туһунан санаатахпына, дойдубар талаһабын. Этиҥ эрэ миэхэ бар дьонум, төрөөбүт төрүт буоругар ким хаһан таласпатын, ким тоҕо тардыспатый? Көтөрүн тухары төннөр ураанай кус ийэ күөлүгэр, ханна да буоллахпына, дойдубар тардыстабын. Тус бэйэм культура эйгэтигэр Виталий Петрович кэнниттэн үлэлии кэлиэм инниттэн Виталий Петровичтыын алтыһан турардаахпын. Ол буоллаҕына Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатыгар документация отделыгар халайаччыны үлэһит дьаммын купалбыт арыллыыта буолар диэн буолла. Тэ купол диэн народка буолла ди. Онно республикаҕа билигин да оннук тэрээһин буола илигэ буолла дии саныыбын. Үйэтигэр хаһан да буолбатах 500 киһини фуршеттатан турардаахпыт куполга. Онно буллаҕын арай мин миигин тем фуршет тэрийээччитинэн асастааччынан иэн аатылар. Онно били уопсай били ыһыаххайын тэрийээччи курдук үлэлии хамсыһыт диэн оннук эмиэ миигин анаан кээстилэр. Уонна то хаһаайыстыбаннай өттүүн туох баар куполга тэрээһин ол именно фуршет хайда быһылахты барыахтааҕын иһитин хомуоһун, туох баар аһын-үөлүн быһаарсарга Виталий Петровичка таҕыс диэтилэр. Онно биир маҕаһыыныгар бастакы үктэммитим. Хаһаайыстыбаны подсобнай өттүгэр киирэммин көрүстэ. Олох күн аайы кэпсэтэ сылдьар курдук кыыһын курдук уруккаттан кэпсэтээччи, наар кууһа сылдьар, дьаһалтаҕа көрүстэҕинэ одьу дорообо, дьэ мен культура кити хүүрэ сылдьабын бу диир хоторо-хоторо иннэ диэччи. Уоннаттан ол фуршет тэрээһинигэр бастакы алтыһыым кини Виталий Петровичтыын буолбута. Онно наһаа соһуйбутум уонна тиинэ дьахтар киһи бытына билиэхтээҕим да буолуо ас хайдах астанарын тугун хайда иһитэ хомуоһа буолуохтаах онно билигин санаатахпына 500 киһиэхэ одноразовый ол хаҕана билиҥҥи одноразовый посуданы те боростуой иһит хомос курдук ханыгын ди Виталий Петрович буллаҕына булан талан хантан хоҕуруттан да наһаа үчүгэй одноразовай бииккэлээх лоскулаах быһахтаах маннык туох салфеткалаах прибордары ону многоразовое использование диэн эбит оны таһынан стаканнар маннык кыра фужердары тарелкалары булан аҕалбыт олох оригинально ону этэр киһи аһыыр буллаҕына үчүгэй иһиттэн аһыахтаах киһи аһыыр буоллаҕына үчүгэй аһыахтаах уонна тун киһи достойно олоҕун олоруохтаах уонна то фуршет буоллаҕына 500 киһи халаҥын бадараан курдук кутан кээспэккин диэтэ ону олох үчүгдүк тэрийэн ыытыахтаахпыт хардаана онон дьэ бу ынаам минээн хоҕурууттан иһит хомуос булларан аҕаламмын бу Люсиялиин диир Люсияны кытта кэпсэтиҥ диэтэ чүөчэлэргэ тэһигэ уна аһын үөлэнчэ быһаарыаххыт диэтэ уонна онно үчүй баатык мин бастакы биссиһиим онно этэ Виталий Петровичтын уоннатын олус истиҥ уонна наһаа туох этэ маннык киһиэхэ сразу элбэх маннык үчүгэй итии өйдөбүлү сымнаҕас киһи быһыытынан эдэр баҕайы киһи курдук кэпсэтэриттэн иин наһаа сөбүлээбитим уоннаттан хомойуох иһин эмискэ бу олохтон туораабытыгар миэхэ бу улахан эппиэтинэстээх эмиэ олох улахан тэрээһин буолаары турдаҕына миигин анаан Владимир Семенович үлэлэс диэн манна анаабытыгар бастакы үлэм күннэрэ сүрдээх то киһи үтүө киһи киэнэ үтүөтүк ааһар диэн ханыыбын олус үчүгэй базаҕа олус үчүгэй уже Манчаары оонньуутун культурнай тэрээһинэ почти бүтэн турар этэ Ол курдук открытиятын, закрытиятын, ана ол иннинэ спорттары кытта киирсии бөҕөбүт культура тэрээһинэ буотах бу спорт киинэ диидилэр уеддээн мунньаҕа оло тиһиитэ Дьөгүөр Алексеевичтин ылыттаах бу курдукпут биһи. Ону эрдэ Виталий Петрович хаддар мындыр өйдөөх, уоннаттан эрдэттэн бардан токкуйдуур стратег буолла ди. Бу ити бу экраҥҥа көстөн ааспыт ити рабочая комиссия, культурная комиссияны эрдэттэн бараларын көрсөн хас биирдиилэрин кытта кэпсэтэн, барыларын дьиэлэрэ чэйдэтэн, хоннорон, туох баара били өйүн санаатын барытын ууран уонна кини бэйэтин идеяларын барытын эппит эбит. Аны буона эрдэттэн стратег быһыытынан культура эйгэтэ постоянно эти спортивный күрэхтэргэ олох били ханна эрэ барахсаттар онно тэтэрийэхтэрэ концерт буолуоҕа туох буолуоҕа диэн өйдөбүллээх сылдьыбыттар эбит бары. Ону кини Бу стадионтан 105 сантиметрлээх төрдүс школаны олох эрдэттэн Юрий Васильевич Канатовтын кэпсэтэн, рабочий комиссияны кытта сылдьан, булгуччу культура олом манна түһэр диэн. Олох бартын эрдэттэн кэпсэппит этэ. Уонна открытие концепциятыгар ити Хотун Бүлүү киириитэ, долгуннар, ити туох баара үс сүүсчэкэ дьахтар киирэн били долгун курдук оҥоруута, туох баара ити Открытиеҕа биһиги бөлүһүөк Үөһээ Бүлүү үтүө дьоннорунан, талааннаах дьоннорунан биллэрин барытын киллэриэхтээххит диэбитин ити Руслан Игоревич олоххо киллэрэн, туох баар культура үлэһиттэрин онно барытын мунньан, бу концепцияҕа барыта киирбитэ. Кини идеята эбит, ити туох баара долгуннар. Аны ити 600 уол киириитэ эмиэ кини идеята эбит. Роликтаах да буолбакка бэйэлэрэ сүүрэн киирбиттэрэ олус үчүгэй этэ. Уонна ити биһиги өттө сарга атырар билигин киэн туттар культурабыт эйгэтин үлэһиттэрэ Аникина Егоровна, Зоя Петровна Баганановалай булгуччу кыттыахтаахтар диэн олох туруорсубут этэ Руслаҥҥа. Олох барыларын көрдөрүөхтээхпит, туохпа итэҕэлбитин, дьоммутун, талааммытын, культура эйгэтин булгуччу открытиеҕа көстүөхтээх эбит диэн эппитин ити толорон. Уонна мин бэйэм үлэлии бастаан үлэлии киирэрбэр Кини эппит санааларын, кини олоххо киллэриэхтээх идеяларын барытын булгуччу баар буолуохтаах уонна оттон бэйэм ытык иэһим курдук туруорсан культура эйгэтин үлэһитин спорт ити бырааһынньыгар булгуччу көрдөрүөхтээх бит диэн идеятын олох олоххо киллэриигэ үлэлэспитим. Онон кини өйө-санаата барыта утунна баар этэ диэн этэбин. Оннотон коллективка киирэрбэр сүрдээх бары биир дьиэ кэргэн курдук буолбуттар этэ. Туох бары эрдэ ол ити эппиттэрэ баарын арас халаяччы уонна холбоһоллор этэ киинэ буолан, музыка буолан, спорт буолан сәбри разрозненный баһыдьыт коллективы түмпүт этэ. Оҕолорун курдук ким эрэ эһэбит дииллэр, ким эрэ аҕабыт дииллэр, ким эрэ убайбыт дииллэр, бииргэ төрөөбүт бырааппыт курдук дииллэр. Барылара психолог курдук наһаа сүрдүк сүбэлэһэр эбит. Ол кини качествотын туһанным аҕай. Уонна кини именно маннык стратег быһыытынан адары маннык дьону кытта уопсай кэпсэтиигэ, уопсай дьону кытта тылы булууга сүрдээх психолог киһи быһыытынан кэлэн барып үлэлээбит эбит. Онотон идеятын чүөчэ киһи быһыытынан хаһаайыстыбаны кытта хороҕо кыамматаҕым, оттон Владимир үчүгдэн Максим Филипповичтаахха спорт пародинтыгар деген маннык били идеяларыгар бу кыыска көмөлөһүҥ диэн эти холобура катамарана буоллун, кустара буоллуннар, роликтара бааллар, роликтарын тибилигин тутта сылдьаллар ити каток уолаттара. Кинилэргэ биэрбиппит. Катамарана буллаа туһалыы сылдьар, лааҕырга, трудовой лааҕырга мен туттан үллэһэ дьаллар. Аха. Онон мин санаабар кини үллээбит, хамсаабыт идеялара сүтүһүмэлийи хуоҕа. Куруутун төлүчүп тургуну сибээскэ барбын, постоянно кэпсэтэбит, онуттан үтүө киһи өйдөбүлэ хаһан домнулубат. Биһи культура эйгэтигэр уонна бэйэм эдэр халаяччы буоларын быһыытынан оттоһун бир кини идеятын тугун барытын олоххо киллэриэхпит уонна төйдүү ханыһыдьыахпыт. Сүрдээх үчүгэй кинигэ таххыбыт. Мин бэйэм кинигэ архивна кинигэ таһаарарбар үлэлэспитим эмиэ наһаа элбэх үлэттэн турар. О, ити рецензията, ити туох баара барытын, туох баар орфографиятын, туох бар бэчээтэ, кинигэтигэр барытын тиһииттэ, систематизацията наһаа элбэх үлэ. Наһаа трудоголикка Нуция Петровна түннэри күннэри олорбут буолуохтаах, ону явно кропотлива, ону чувствуйдуубун. Уонна ити кинигэҕэ барыта тиһиллэн наһаа үчүгэй көстө сылдьар. Онон ото үөрэбит, уонна тэйиэхэ этэҥҥэ буолунну. Виталий Петрович сырдык аата үйэлэргэ аатынара турдун. Культура эйгэтигэр кини көмүс аата, кини үлэтэ хамнаһа сүтүө сүмэлийэ хуоҕа диэн эрэннэрэбин. Сине күндү коллегалар кыратык. Бу кинигэ таххарыгар чахчы бу ийэбит олох көрө-көрө мин бу сотору-сотору куоракка олоробун. Сотору-сотору нэдиэлэҕэ биирдэ, хороҕор иккитэ дьиэбэр кэлэн хонон ааһабын. Онно бу дьэ бу бүтэһик былырыын иллэрээ сылтан аҕалаан кэллэҕим аайы ийэм олох түүннэри күнүстэр олох компьютера холбонон турар. Араһа биир сылтан ордук арахсыбакка турда быһыылаах. Сону маама баһаалыста утуйуохха диэммин түүннэри олох төһө компьютера тыган олорор буолар. Олох кытаанах үлэни бэчээт бөҕөнү бэчээттээн төһөлөөх ноҕуруусканы ылбыта буолуой, хараҕын буортулаабыта буолуой диэммин олох тон хайыахпын оттон ылсыбыт үлэтин биир бүтэриэхтээх буоллаа диттэн этэҥҥэ бу кинигэбит олох үрдээх кинигэ таҕыста диэн. Оттон бу өссө биирдэ махтанабын. Бу бары манна кэлэн би дьиэ кэргэни бастаан өйөөн кэлбиккитигэр. Кинигэ таххыбытыгар уонна бары кэлбит дьоҥҥо махтанан туран ийэбэр махтанабын. Аҕабын кытта миигин үчүгүйдүк иитэн дьоллоохтук оҕо сааһа бэлэхтээбиккитигэр. Уонна бары ким да ыалдьыбаҥ, дьоллоох буолуҥ. Айылҕа барахсан маанылаан, Анаан айбыт киһитин кэрдиллибит кэрчик кэмҥэ удьуор утумун, төрүү түөлбэтин быһааран, дьылҕа хаан төһөнү өлүүлээбитинэн, чаастаабытынан, сирдээҕи ыйааҕын дьылҕатын ырылыччы суруйан бу орто туруу дойдуга олохтуур. Киһи кэлэр бу орто дойдуга мас олордор, алаһа дьиэтэринээҕи удьуору ууһатар. Виталий Петрович бэрт дьикти киһиттэн эрэ ураты көрүүлээх, сахаттан мындыр, тобуллаҕас толкуйдаах саха саарына. Мутугунан быраҕыллар муҥур үйэтигэр өссө да элбэҕи оҥоруохтааҕа, тутуохтааҕа, айыахтааҕа, оҥоруохтара, тутуохтара, айыахтара кини бэллэкэ бүтээри удьуору салгыы аналлаах оҕолоро, сиэннэрэ, Петрович хоһоонугар суруйбутун курдук талан ылбыт доҕоро, үйэ сааһын аргыһа, тапталлаах кэргэнэ Люция Петровна олоҕор көрсүбүт доҕор. Виталий Петрович Бэллэкэ Битээлий үтүө аата ааттаныы, үрүҥ тунах ыһыах үс иилэ хапсаҕайынан, бэйэтэ саҕалаабыт булчут хоһуун күрэҕинэн, Куорамыкы күөлүн кэрэ көстүүлээх сынньалаҥ пааркатынан, айан хаалларбыт хоһоонноро, ырыа буолан ылланалларынан кини үтүө аата ааттаныы, утум салгыыр дьоннорун, доҕотторун, үөлээннээхтэрин, коллегаларын кэпсээннэринэн, бэйэтин сэмэй үтүөтүнэн, бөлүһүөктүү сүбэтинэн, төрөөбүт Үөһээ Бүлүүтүгэр тапталынан. Биһиги өбүгэлэрбит үтүө өйдөбүллэринэн Виталий Петрович үтүө киһи аата үс үйэ тухары ааттана туруоҕа. Кини баар ээ аттыбытыгар, ыраахтан көрөр-истэр, биһиги ситиһиилэрбититтэн үөрэн, кини баар ээ барыбытын араҥаччылыы, харыстыы сылдьар. Кини баар ээ биһиги.